categoría Benjamín y de la categoría Alevín recibirán premio los ocho primeros. El resto de los atletas recibirán medallas los tres primeros. Estos trofeos. Vamos, Mario, que ye lo último, venga. Venga, Mario. Venga, Mario. Venga. Venga, Ahora, Mateo, que llegamos ya a meta. Ahora aguanta ahí, que entramos ya a meta.